Bang Oki pengen tahu yang namanya palang pintu. Dia pengen tahu. Bang jalan-jalan ke Ciawi nangkep bandeng sepikulan. Bang, nggak lengkap kalau gua orang Betawi kalau gua nggak punya pukulan. Coba gua pengen tahu. Musik. Ganti lagi. Masih kayak enak banget. Tadi enak lu Bang Oki, masa gua ketapang monyet ganti. Ganti apaan? Udah kayak dewa Kenapa lagi? Gede. Sebotol minuman. Weh, sebotol minum. Nggak boleh haram. Nggak boleh. Badat. Jadi kagak dimusikin. Oh. Pukulan kayak gini, Bang. Buset, di lapangan ini. Aduh, aduh, aduh. Emang lurus bukan sembarang lurus. Ini jurus paling nomor satu. Ini bukan jurus bukan sembarang lurus. Ini jurus buat bongkar di palang pintu. Coba. Kasih tahu. Kasih tempe. Oh, jadi abang palang dadanya. Lah, padu dulu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, bohong. Mana ada palang dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Sombong jatuh lu. Musrik. Musik. Segitu doang, Bang. Kalau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu gentar. Promosi mulu.